yang kesini Hyderabad dong kayaknya sini tim lagi suami nggak punya kalau kita mau kayak itu aja jadi sini Hyderabad itu video naik ke sini mana soalnya kayak terbonono kayak dona benorma tongke kayak terbonono Sawahai hanai kaham niago sunai do kaito ni hawa boro ni banta tongo jisu sawahai kaito ni hawa
Borokni sokat botongo Borokni tong thai tongo Borokni sokat botongo Buino subama tongke Tor bonono subana Buino hamzat ma tongke Kai tor bonono hamzat na Buino khairok ma tongke Kai tor bonono khairok na Buino rma Buino subama tongke Kai tor bonono subana Buino hamzat ma tongke Kai tor bonono